Penyayau Tuhan ngagai kitai mensia. Menyadi dalam Kristus, baka ni uhh utai ke diasaika kitai, dipelabaka kitai, baka ni penyayau Tuhan ngagai kitai mensia? Bisi kena kitai berundingka nya. Nyadi sehari tu kitai deka uhh ninga iya nya pasal penyayau Tuhan ngagai kitai mensia. Terima kasih ngagai ke subscriber, viewer iya ke udah like video tu. Terima kasih Tuhan merekat ke kita. Nyadi penyayau Tuhan ngagai kitai mensia tu enda ulih dikira kitai, enda ulih dijangka-jangka kitai, kitai nama nya anggapan baka nya anggapan baka tu enda ulih. Penyayau Tuhan tu nadai pemadu. Penyayau Tuhan tu meruan belama-lama iya. Kitai nemu Tuhan nya penyayau tang penyayau nya ukai Tuhan. Mereti kitai nama utai ke aku? God is love but love is not God. Nama kebuah? Love is not God. Reti nya penyayau tua, kasih tua nya ukai Tuhan. Nama kebuah? Ami ke banding. Aku sayau amat ke duit aku, ku kitai ida. Aku sayau amat ke harta benda aku. Nyadi perkataan sayau dia enti tua uhh enti baka kitai nyema ke iya enggau enggau Tuhan laban penyayau nya Tuhan reti nya Tuhan sayau ke rumah, Tuhan sayau ke duit laban penyayau nya diambi kira tua baka ke Tuhan deh mereti kitai. Nya alai God is love, love is not God. Tuhan nya penyayau tang penyayau nya ukai Tuhan. Mereti kitai nama kebuah aku nyebut munyi tu ngaika kitai nama nya confused deh keliru deh. Semina Tuhan tu meh penyayau. Tang penyayau nya ukai Tuhan. Penyayau tua ngagai nama? Ngagai pangan tua, penyayau tua ngagai sapa? Ngagai anak tua, penyayau tua ngagai kereja tua, penyayau tua deka enchuri, penyayau tua deka ngereja pengawa ti jai. Nya ukai Tuhan. Penyayau nya ukai Tuhan. Tuhan nya ti penyayau laban iya terus direct ngagai tauka fokus ngagai Tuhan empu. Tuhan ti penyayau. Mereti kitai ukai penyayau nya uhh ti Tuhan. Aku sayau ke begunan tu, aku sayau ke baju tu, sayau amat ku, aku sayau ke nya, aku sayau ke tu. Reti nya tuai nyama ke penyayau nya enggau Tuhan. Penyayau nya ke nyadi Tuhan. Pia reti iya tadi. Ukai Tuhan nya ti penyayau. Tuhan nya God is love. Au mayuh orang salah dia. Nyadi kitai udah nemu, kitai udah mereti iya nya Tuhan tu ti penyayau. Tuhan nya meh penyayau. Tang penyayau nya ukai Tuhan. Amen. Nyadi penyayau ti datai ari mensia nya ukai penyayau ti badas. Kitai nemu mensia tu iya udah bedosa 2000 taun ti dulu Adam enggau Hawa kitai nemu bekeni ga cherita nya udah ditipu sitan reti nya udah alah dia. Nya alai dosa-dosa tu tadi iya nya keturunan reti iya bisi nya deh menjalar iya nya inggap kia inggap kitu ngagai orang ke kerebak diatu sampai ke diatu. Tang taja pen pia kitai mesti ka nemu 2000 taun ti dulu mega iya nya Tuhan udah nganyung Jesus anak tunggal iya awak ke uhh muntan ke pengawa sitan nya tadi awak ke nama nya memusnahkan rancangan-rancangan sitan dalam pengidup kitai. Nya alai semua utai nya udah diberi enggau free magang. Nyadi tinggal ngenuan enggau aku aja uhh ngaga pemutus runding. Nyadi. Tuhan ukai bejako aja tang ngereja ke pengawa iya. Baka ke kitai selalu ninga ba dalam church gereja uhh iman tanpa perbuatan adalah mati nya nang sigi amat. Nyema tu beriman aja pan nadai guna laban bisi Jesus madah tunjuk ke pengawa nuan mandang ke nuan nang sigi amat percaya ngagai aku. Sigi baka nya menyadi dalam Kristus laban ketegal pengasih Allah Taala. Tuhan meri anak Jesus Kristus ngagai kitai. Nama reti nya? Ukai semina jaku nya. Terus nurun terus. Amen. Terus nurun terus. Udah nya tadi iya lalu ngerejaka pengawa apai iya. Nya ti besaksi tentang iya. Nama-nama pengawa Jesus ba dunya tu semua nya pengawa Tuhan magang. Lalu utai nya besaksi tentang Jesus. Amen. Ku iya ditu madah ba John ayat 3 16 baka ku madah tadi, Jesus lalu bejaku ngagai iya, Aku tu meh jalai, pemendar enggau pengidup. Nadai orang ulih datai ngagai Apai enti enda nengah aku, ku iya. Kita mega ulih meratika ba John ba 14 ayat 6, laban jaku Tuhan nya ke seput kitai mensia. Uji kitai meratika manah au. Laban jaku Tuhan nya ke seput kitai mensia. Ku iya madah tadi aku tu mih jalai pemendar enggau pengidup nya tadi ba John 14 ayat 6 ti kitai meretika tentang pengasih Tuhan nya tadi iya nya ba John bab 3 ayat 16. Ketegal pengasih iya meri Jesus ngagai kitai. Amen. Lalu ditu bisi madah Laban jaku Tuhan nya ke seput kitai mensia. Nyadi, bagi aku, Jesus meh seput aku. Au. Nyadi, jaku Tuhan nya madahka sapa Jesus ke bendar iya. Iya nya bersaksi tentang Jesus. Pengawa ti ke dipandang pengawa Tuhan deka digaga iya ba dunya tu dipandangka iya nengah Jesus. Nya ti bersaksi tentang Jesus. Amen. Laban ditu kitai udah mereti kia, nadai sapa ulih nyerara kitai ari penyayau Tuhan. Aku arap kitai mereti nama ti kesebut ku tu iya nya ba Roma bab 8 ayat 35 sampai 39. Sapa ulih nyerara ke kitai ari pengerindu Kristus? Kati penusah tauka pemedis tauka pemerinsa tauka lapar pungkang tauka penyeranta tauka utai ti tau nganu nyawa tau pedang ulih nyeraraka kitai ari pengerindu Kristus. Munyi ti udah ditulis, Ketegal nuan meh kami dibunuh sepemanjai hari, kami tu baka bedus ti deka disayat. Nadai, dalam semua utai nya, kitai lebih ari pemenang. Ulih iya ke rinduka kitai, Laban aku nemu nadai utai, nemuka pemati, tauka pengidup, tauka melikat, tauka bala pemerintah, tauka utai diatu, tauka utai ti jemah ila, tauka kuasa, tauka dunya ti atas enggau dunya ti baruh, tauka semua utai bukai ti udah digaga Allah Taala, ulih nyeraraka kitai ari pengerindu Allah Taala. dalam Jesus Kristus Tuhan kitai. Menyadi dalam Kristus jaku tu nunjukka nadai utai ulih muntanka pengawa Jesus. Nadai utai ulih muntanka pengawa Tuhan. Amen. Abis tu dah sebut dah tadi. Nyadi jaku Tuhan tu tadi nyemetak benar ba Roma bab 8 ayat 35 sampai 39. Nya alai kitai anang takut ka kitai betemu enggau sapa-sapa nadai utai bukai betemu enggau kitai bala sitan laban kitai ngelaban penguasa penguasa au pemerintah pemerintah laban kitai au laban pengawa tu bisi rank iya nyadi utai tu bisi carta organisasi iya empu au bala sitan iya nya kegelapan ya alam kegelapan kerajaan sitan. Nyadi kitai mesti ka nemu sebagai Kristian ukai semina kitai ka diberkati aja. Amen. Nyadi kitai bisi mission sebenar amat, misi. Udah nuan udah nerima Tuhan, nuan deka ngerejaka pengawa Tuhan. Nya meh misi nuan. Baka Jesus ngerejaka pengawa Apai iya, iya taluk sampai ke iya mati, iya taluk sampai ke diregang. Nyadi tu nanda ke Tuhan amat-amat sayau ke kitai. Enti baka sehari tu nuan berasai besalah, terus minta ampun. Kemari nuan berasai besalah, terus minta ampun. Laban Tuhan kitai Tuhan ti pengampun. Amen. Enti nuan ngasai ke dani pagi, Nuan agi idup, seput nuan agi bisi, beterima kasih ngagai Tuhan. Nama reti tu ku aku iya nya kesempatan nuan pulai ngagai Tuhan nya agi bisi. Nuan ulih minta ampun, iya deka ngampunka nuan. Amen. Nyadi kitai mesti ka nemu nya. Peneka tauka semaya Tuhan nadai orang ulih muntan. Ke disebut ku tadi. Jaku Tuhan nya meh iya nya Jesus empu. Jesus nya jaku Tuhan. Tuhan nya adalah firman. Iya udah nyebut iya deka datai lalu diberi nama Jesus. Jesus nya tadi iya nya firman Tuhan. Amen. Kita kitai baka aku selalu uh, madah ke John bab 1 ayat 1 pada mulanya adalah firman, firman itu bersama dengan Allah. Firman itu Allah sendiri. Nyadi jaku nya tadi Tuhan tadi. Au, Tuhan tadi. Pansut ari siti jaku semua tu. Amen. Pansut ari uh, siti sumber ya. Ngambi kita nemu. Jadi konsep-konsep kita begitu kita mesti ka nemu. Prinsipal. Au, prinsip-prinsip Tuhan kita mesti ka nemu. Nya meh anang kitai ka nyadi Kristian semina nama aja. Tang kitai kusung baka tin tin kusung. Amen. Tin kusung nya gambar aja manah tang dalam nya nadai ai. Kuah aja ke mayuh ko kitai isi nadai. Nya alai Jesus bisi madah dalam jaku empu dalam bup kudus nuan ulih mereti ke orang nya bekeni gaya ari buah iya. Amen. Ari buah iya. Nya alai Jesus tu nang sigi teratur pengawa iya. Baka aku selalu madah, iya selalu deka ngajar kitai lalu enda kala nulak orang ti percaya ngagai iya. Amen. Nyadi penyayau Tuhan ngagai kitai mensia tu kelalu mayuh. Au enda ulih dirintai ke tua ngena jaku, enda ulih dipadah tua bekenya-bekenya aja, enda nemu bekeni ka madah kia. Nyentuk ke pasir ba tebing pantai nya pan enda chukup dikena kitai munyi ke Melayu nama nya menghuraikan reti iya penyayau Tuhan ngagai kitai mensia. Enda chukup nyadi dalam Kristus. Empai chukup. Tusah kitai ka madah. Kelalu kelalu mayuh. Amen. Nya alai kitai mesti ka merening ngagai Tuhan ukai ngagai keadaan kitai. Amen. Kitai nemu Tuhan sayau ke kitai nyadi tua enda tau enda merening Jesus ukai penanggul tua ba dalam dunya tu. Amen. Nya alai lebuh penanggul nya datai laban mata tua, fizikal tua, ati tua, runding tua terus nuju ngagai Jesus dia jaku-jaku iya tebantai ba runding tua. Dia tua nemu bekeni ka ngurus kediri empu enggau teratur bekeni ka chara ngelaban situasi tu. Laban nadai utai belakang laban nadai utai uhh iya ke ba belakang pengawa tauka penanggul ti nuntung kitai tu enti enda. Bala sitan ngereja kitai. Semina bisi duit ti nya aja nadai utai bukai. Tuhan enggau sitan. Pemanah penyai. Manah jai. Baka nya aja konsep. Mesti ka nemu konsep ti masa tu. Nya baru nuan ti nuan betembu enggau penusah tauka nama-nama aja meh ti nuntung kitai tu tadi. Kitai lalu nemu. Kitai enda takut enda nama enda semua terus besampi. Kitai nemu sapa ngereja ke pengawa tu ba belakang iya. Ukai meda ari ba sentang mata kitai oh takut ku oh takut ku enda. Ba belakang iya. Laban ba video sebedau tu aku bisi dah madah au baka orang nya jai selalu kitai ngagai meda orang nya tubuh orang nya ngagai dipeda kitai. Tang ke bendar iya mar sitan ba belakang iya ti ngasuh iya masa nya. Amen. Nyadi kitai mesti ka nemu utai mega tu. Tiap Kristian mesti ka ngena prinsip tauka jaku Tuhan dalam pengidup iya. Mesti ka bisi buah. Kitai tu lebih ari pemenang baka ke Roma lapan tu madah tadi pia mega pengerindu ti datai ari Tuhan ngalahka semua ti ke jai. Nya alai Jesus bisi madah sayau ke pangan diri. Udah nya iya bisi manah madah ba Ibrani bab sepuluh ayat 30. Amsal bab 20 ayat 22 Hukuman bisi ba aku. Aku aja tau ngukum, aku aja tau ngakim. Kita anang nunda. Nyadi, anang bedendam laban sida ngena pengasih. Enti enda pia, tua alang-alang, tua kakang ati, tua pen jai baka sida iya. Nya alai laban sida ngena pengasih. Laban sida nadai pengasih. Sitan nadai pengasih. Enti tua ngelaban iya ngena pengasih Tuhan, udah tentu iya alah laban iya nadai pengasih. Tang laban iya bisi pengenyai lalu tua pan ka jai baka enggau iya enda ulih. Ngia nya sigi original jai nyadi enda ulih dilaban tua iya laban iya endang jai. Tang lebuh tu bisi pemanah iya nadai pemanah tua pan menang laban Jesus bisi enggau tua. Ke nya prinsip iya nya tadi. Nyadi pengerindu Tuhan tu meh ngelaban semua utai. Takut akan Tuhan itu adalah permulaan hikmat. Takut akan Tuhan halaulah iblis. Mereka akan lari. Amen. Menyadi menyadi dalam Kristus, enti kitai mereti ke ba Luke bab 15 bab 4 ayat 7. Enti sema sehari tu ari bala kita bisi 100 iko bedus, lalu siko bedus nya lenyau, Enda kia deka ninggalka 99 iku bedus ti bukai ba padang lalu ngiga siku ti lenyau datai kia nyau tetemuka iya. Lebuh iya udah tetemuka bedus nya, iya ngesan iya enggau gaga ati. Lalu lebuh iya datai di rumah, iya ngangauka bala pangan iya enggau orang ke berimbai pendiau enggau iya, lalu bejaku ngagai sida, Aram, rami, gaga enggau aku, laban aku udah tetemuka bedus aku ti lenyau. Nya alai, aku madah ngagai kita, orang ti di serega din deka lebih agi rami gaga ati lebuh siku orang ari orang ti ke bedosa tu nesal ati, ari ke gaga ke 99 iku orang ke lurus kena ibuh nesal ati. Menyadi dalam Kristus, bedus nya kitai mensia ti udah bedosa ngelaban Tuhan. Amen. Bedus nya kitai mensia. Kitai tu udah bedosa ngelaban Tuhan. Udah ngelaban jaku Tuhan. Nyadi nature kitai tu endang sigi nature ukai manah. Nya alai Jesus nurun ketegal nuan enggau aku. Ketegal penyayau Tuhan ke kitai, Iya malut kitai ngena darah Iya nyadi ke jalai kitai pulai baru. Enti nadai darah Tuhan, ti nuchi kitai ari dosa, kitai tetap berdosa. Laban tu mesti ka dibayar enggau darah. Mesti ka dibayar enggau darah. Iya nya darah Tuhan empu. Laban darah nya, darah nya kitai mereti ba darah kitai, darah nya pengidup. Darah nya ngemai oksigen ngagai untak kitai. Amen. Sema jaku. Nyadi darah Tuhan nya iya nya pengidup ti meruan belama iya. Darah Tuhan iya nya kuasa Tuhan empu. Darah Tuhan iya nya iya nya kebal ke nuan enggau aku, perisai ke nuan enggau aku. Darah Tuhan nya mayuh macham ti kitai nyebut iya. Apus sehari tu pan mayuh ti deka disebut ku pasal darah Jesus. The blood of Jesus Christ. Nya alai kena kitai ngelaban kutukan-kutukan sumpah aki ini kitai suba mesti ka ngena darah. Sitan empu pan ka nguji uhh nguji ke ngena darah mega laban sitan tu sida tu endang semina nunda aja copy and paste mereti kitai nya. Betunda ka aja. Ngai enda nunda, ngai enda ka baka Tuhan. Nya alai sida sitan tu dibuai ke dunya. Uji kitai mereti ke, nadai ulih siko orang ngelaban darah Jesus. Sigi ultimate blood kati ka madah. Endang sigi original pure. Kudus ko kitai nya. Darah iya nya endang sigi darah orang kati ko kitai madah level ti tinggi nadai utai enda ulih laban ngena nya. Enti nuan ngaku percaya. Amen. Diberi Tuhan ngagai nuan iya nya darah Jesus. Kena iya malut nuan empu. Kena iya ngidup ke nuan. Kena iya ngaga jalai ke nuan. Lalu meri nuan pengidup ti meruan belama iya. Lalu meri nuan penyayau ti meruan belama iya. Kitai mesti ka nemu reti darah Tuhan tu ngagai kitai ti Kristian. Au penting sekali kitai mesti ka beriman meh. ngagai Tuhan. Enti enda pia, baka ni tu ka nerima semaya Tuhan ti udah digaga iya. Mesti ka ngena iman. Pengawa Tuhan dikereja ketua mesti ka ngena iman. Enti nadai iman, enggai nyadi. Nyadi dosa kitai enda ulih ngelaban penyayau ti datai ari Tuhan. Enda ulih. Laban sida deka dibalut nama nya penyayau Tuhan lalu penyayau Tuhan nya pan siti kuasa ti ulih nuchi nuan enggau aku. Nya ku madahka kitai menyadi. Ka iya penyayau ke Tuhan eh ka iya penyayau datai ari Tuhan ka iya darah datai ari Tuhan nya nadai penanggul. Tang nama utai ke nyengala dipeda kitai iya nya Nama-nama utai keluar ari Tuhan kuasa iya nadai orang ulih ngelaban. Amen. Nyadi ketegal penyayau Tuhan, iya meri pengidup iya ngagai semua mensia. Kitai uh, udah mereti enggau utai pasal nya. Nyadi Tuhan tetap enda nulak orang ke begiga ke iya. Sigi enda nulak. Kitai besampi iya ninga. Kitai ngiga iya, iya mandang ke diri empu ngagai kitai. Amen. Laban nya utai ke deka iya, utai ke semaya iya. Tuju ati tauka runding iya. Nyadi enti kitai meratika ba Luke bab 15 bab 12 sampai 24. Ku iya madah ditu, anak iya ke biak bejaku enggau apai iya, ku iya, Apai, beri aku semua ungkup aku ari reta tengkira kitai. Orang nya lalu bedua reta tengkira iya ngagai anak iya ke dua iku nya. Dua tiga hari udah bekau nya, anak iya ke biak nya ngempuruka semua reta tengkira iya lalu bejalai ngagai menua ti jauh lalu masau reta tengkira iya idup ngena chara ti enda menuku. Lebuh semua reta iya udah abis, lapar pungkang lalu nyadi di serata menua nya. lalu iya belabuh suntuk. Nya alai iya makai gaji ba orang siku ti Nya alai iya makai gaji ba orang siku di menua nya. Orang nya lalu ngasuh iya gawa bumai nya. Engkanik babi. Iya tetenguk amat deka ngisi perut iya ngena asi babi tang nadai orang ga meri iya utai dempa. Tang lebuh iya nyau Tang lebuh iya nyau sedarka pemeli diri, iya lalu bejaku, Semua orang gaji apai aku diberi pemakai lebih ari chukup, tang aku ditu mati lapar. Aku deka angkat lalu pulai ngagai apai aku, lalu bejaku ngagai iya, Apai, Aku udah berdosa ngelaban serega enggau ngelaban nuan. Aku enda patut dikumbai anak nuan. Gaga aku nyadi ulun gaji nuan. Nya alai iya angkat lalu pulai ngagai apai iya. Tang lebuh iya agi jauh ari rumah, apai iya tepeda ke iya lalu sinu ati ke iya. Iya belanda lalu merap iya lalu nyium iya anak iya nya lalu bejaku ngagai iya, Apai, aku udah bedosa ngelaban serega enggau ngelaban nuan. Aku enda patut agi dikumbai nuan anak. Tang ku apai iya bejaku ngagai bala ulun iya, Bai jampat baju panjai ti pemadu manah lalu rasuk ke ba iya. Rasuk ke cincin ba tunjuk iya enggau selipar ba kaki iya. Ambi lalu sayat anak sapi ti pemadu gemuk. Kitai deka makai selamat. Laban anak aku tu udah mati, tang diatu iya idup baru. Iya udah lenyau tang diatu iya udah ditemu. Sida lalu makai selamat. Ti kitai meratika ba Luke 15 tu dia iya madahka iya nya Tuhan sanggup nurun ke baruh ketegal nuan enggau aku. Au. Nya enda nyalah baka ke apai iya ke ngiga anak iya ti udah lenyau. Reti nya tadi ti udah bedosa, udah ngelaban iya, udah ngelaban jako iya, udah salah runding, udah salah tuju, udah jauh nguing kediri empu, udah tesat. Tang laban Tuhan nemu, Tuhan enda baka orang bukai. Dia enti nyema kitai tu tadi bisi ati ka pulai ngagai Tuhan baru pulai ke meh. Baka anak tu tadi mesti ka pulai kitai. Lalu Apai di serega iya nya Tuhan kitai deka nerima kitai baru enggau gaga ati. Nyadi ditu iya madah. Iya sinu meda anak nya. Tuhan sinu ke kitai. Nuan ngereja penyalah ba malam hari anang ngumbai Tuhan enda meda. Nuan ngereja penyalah ti di siang hari anang ngumbai Tuhan enda meda. Kegelapan nya terang ba mata Tuhan taja pen orang bukai enda meda nuan ngereja penyalah. Ari nya kitai nemu kitai enda tau enda takut ke Tuhan. Nya alai Tuhan tetap sinu ke nuan enggau aku. Iya enda begedi ke nuan enggau aku. Iya enda bededam ke nuan enggau aku. Nyadi nama te ku aku iya nya tadi ditu iya nya penting iya nya penyayau datai ari Tuhan. Ukai datai ari aku, ukai datai ari nuan. Penyayau ti datai ari Tuhan ti ulih nyerakupka kitai semua tu begulai manah nitihka peneka iya. Nya alai ditu bisi madah iya chukup gaga. Tuhan chukup gaga meda nuan pulai baru. Iya deka merap nuan, Iya deka meri nuan nama baru, Iya deka meri nuan tubuh ti baru, Iya deka meri nuan baju ti baru, meri nuan nama ti baru, tempat diau ti baru. Amen. Begulai enggau Iya din. Nadai mata panas. Nadai malam. Amen. Semua utai baru magang-magang. Nya alai ditu madah ambi meh utai dempa ika gemuk nama nya animal ku kitai haiwan nya tadi ku iya madah ditu ambi lalu sayat anak sapi ti pemadu gemuk ku iya madah diberi orang pemakai percuma iya madah ditu beri selipar diberi ke iya Tuhan semua ti baru magang au nyadi tu semina sempama iya aja nyadi aku ngalih ke aja ngambi ke kitai mereti enggau ngambi kitai berunding nama utai ku aku tu tadi nyadi. Penyayau Tuhan ngagai kitai enda kala berubah. Aku setuju laban jaku udah munyi nya, jaku Tuhan udah munyi nya, kitai endang sigi anak iya sereta endang sigi enggi iya. Ka baka ni kati nuan tusah ati, Tuhan Jesus endang sigi apai nuan. Ba aku, iya endang sigi apai aku, endang sigi raja aku. Nyadi, nuan pun nentu ke ngangau Tuhan tu sapa. Amen. Nyadi, kitai enda tau enda meruan idup belama iya di dalam Tuhan. Mesti ka kitai. Au. Laban kitai udah nyingkang kaki nyadi kitai mesti ka nama mesti ka pengidup ti meruan belama iya. Laban kitai kitai nitih ke reti nya kitai nitih ke pengidup ti meruan belama iya. Nya alai meruan idup belama iya dalam Tuhan. Ti disebut meruan tu reti iya belama-lama iya idup di dalam Tuhan kitai. Laban Roh Kudus iya nya penyaup ti meruan belama iya bisi ba nuan enggau aku. Nya ke tanda iya nuan udah dichup enggau roh iya. Amen. Nyadi nuan endang sigi anak Tuhan. Udah dichup iya, udah diberi Roh Kudus. Nyadi nuan tu endang sigi enggi aku. Titih ka aku, aku tu endang sigi orang penyayau, aku tu endang sigi orang pengampun, aku tu endang sigi orang ti nelap, bersabar, enda nganu sengapa. Amen. Ngambi kitai tu nemu Tuhan tu enda sebaka enggau orang bukai. Enti enti jaku dirintai ka aku amat panjai cherita nya. Nyadi awak ka kitai nemu penting amat kitai nemu iya nya identiti kitai, authority kitai ba Tuhan. Mesti ka nemu nya kitai. Nya pan bisi udah disebut ku ba dalam video bukai. Nyadi aku semina ngayan ke aja. Amen. Nyadi ba pengujung nal iya, terpuji meh nama Tuhan kitai. Kena meh penyayau Tuhan dalam keluarga kitai. Dalam pengidup kitai. Amat penting sekali. Laban iya ulih nyerakup ke semua orang laban nya penyayau Tuhan ngagai kitai mensia. Nyadi kitai enda tau nak kasih ke pangan diri. Nya meh. Nyadi kitai mesti ka nitih ke jaku Tuhan, titih ke meh jaku Tuhan sereta kereja ke meh jaku iya. Ngambi kitai tu enda baka tin kusung deh. Ok aku percaya aku ngereja ke pengawa Tuhan. Ukai ukai nyamai-nyamai kitai madah ke jaku Tuhan ngagai orang bukai udah nya tadi kitai melayani Tuhan. Tiap orang di dalam Tuhan mesti ka nemu jaku Tuhan. Baru kitai melayani ngai ke kitai enda nemu bekeni sapa Tuhan kitai, nama utai ke ka Tuhan kitai, juluk ati Tuhan kitai, utai ke runding iya, utai ti ke enggai Tuhan. Nya pan mesti ka ditemu kitai sebagai Kristian. Nyadi awak ke sehari tu ti baka nuan tu tadi bisi ati ka pulai baru, pulai meh besampi. Tuhan deka ngeraika semua utai dalam pengidup nuan. Dalam roh enggau dalam pengawa nuan ba dunya tu. Tuhan agi muka jari iya. Nya meh kitai selalu ninga hidup itu adalah kesempatan. Amen. Nyadi awak ke jaku Tuhan tu nego ati enggau runding kita dalam nama Jesus. Amen.